It's me, your Lord, standing in the midst of prayer. It's me, it's me, your Lord, standing in the midst of prayer. In the mighty name of Jesus Christ. Au nom puissant de Jésus. Whatever force of darkness that have been hindering you from the blessings of God. Are you ready to separate yourself for God? Are you ready to separate yourself for God? Say, oh Lord my God. Oh Lord my God. Anywhere I am connected with Satan, knowingly and unknowingly, I disconnect myself from that ancestral connection, from idol connection. Open your mouth and begin to disconnect yourself. Disconnect yourself. Anywhere you are connected with Satan. Is it family idols? Is it ancestral spirit? Begin to disconnect yourself. Begin to disconnect yourself. Disconnect yourself from that idol. Disconnect yourself from ancestral spirit. Disconnect yourself from witchcraft powers. Begin to disconnect yourself. Begin to disconnect yourself. Disconnect. Commence à téléconnecter. Oui, téléspectateurs du monde entier. Ici, nous sommes au ministère de la Montagne Sainte de Holy Mountain Ministries, situé derrière Total Lok Baba. Voici le moment que vous avez tant entendu, le moment de la prière de masse avec le prophète et Samuel. Continuez maintenant à vous déconnecter de toute influence de Satan, quelle que soit la façon dont Satan s'est connecté à vous. Commencez à vous déconnecter maintenant de ces idoles, de ces esprits ancestraux, de ces hôtels sataniques qui retiennent vos vies en captivité, vos familles. Continuez à vous déconnecter maintenant au nom de Jésus-Christ. Continuez à vous déconnecter, continuez à vous déconnecter. In the mighty name of Jesus Christ. Au nom de Jésus-Christ. There is a spirit called the near success syndrome. When it's time that your success is about to establish, something will come and happen and destroy everything. Say, oh Lord my God, any demon fighting my success, any spirit fighting my success, is it marine spirit? Is it witchcraft powers? Where are you? Holy Ghost! Holy Ghost! Open your mouth and begin to arrest them by fire. Any spirit fighting your success, arrest them by fire. When you are about to be successful in that business, something will come and happen. When you are about to get married, something will come that moment and destroy everything. Begin to arrest that demon of success. That demon fighting your success, arrest that demon by fire. Arrest that demon by fire. Oui, continuez à arrêter ce démon, téléspectateurs, continuez à arrêter ce démon qui combat votre succès, continuez à l'arrêter maintenant. Ce syndrome du succès, ce syndrome de démon qui arrête votre succès, qui combat votre réussite, continuez à arrêter ce démon maintenant par le feu au nom de Jésus. You cannot come closer to your destiny, close to your success, and you see disappointment, and you see failure. Arrest them by fire. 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 Witchcraft powers. Les puissants de sorcellerie. Ancestral spirit. Les esprits ancestraux. Spiritual wife. Les femmes spirituelles. Spiritual husband. Mari spirituel. Today marks an end. In all your works in our lives. Today marks an end. Today marks an end. Today marks an end. Oui, continuez à confesser, continuez à prier, continuez à arrêter ces démons, ces esprits impurs, ces hôtels ancestraux qui combattent votre succès. Continuez à déclarer qu'aujourd'hui marque la fin pour ces esprits, pour les œuvres, pour les opérations dans vos vies. Continuez à prier avec le prophète Esaü au nom de Jésus. In Jesus' mighty name we pray. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. I want you to pray that let the eyes of your destiny helpers be open. Je veux que tu pries que les yeux de Satan have blind your helpers. Satan a aveuglé tes aides et know who God wants them to help. Say, oh Lord my God, wherever my helpers are, let their eyes be open. Let them locate me. Open your mouth and pray that prayer.
Let the eyes of your destiny helpers be open. Que les yeux des destinés soient ouverts. They have not seen you because Satan have closed their Ils ne eyes. te voient pas parce que Satan a fermé les There is yeux. a coverage Il y a une couverture. over the eyes of your destiny helpers. Sur les yeux des Command destinés. that coverage should be removed. Commande à ces Let your eyes be open. que tes yeux soient ouverts. Let the eyes of our helpers be open. Que les yeux de tes They soient must ouverts. locate you. Ils doivent te localiser. Whether they like it or not, Qu'ils le veuillent ou pas. whatever God has put in their heart to do, C'est ce que Dieu a mis dans le cœur de they will faire. have no peace until they have do it. Ils n'auront pas de paix parce qu'ils vont faire cela. Your mother pray. Quand tu ouvres ta bouche de prier, Your helpers must locate you. tes aides et destinés doivent te localiser. Pray until you see your success coming. Tu reçois ton succès. Oui, téléspectateurs du monde entier, continuez à prier. Que ce voile que Satan a utilisé pour fermer les yeux de vos aides et destinés, que ce voile soit ôté de leurs yeux maintenant et qu'il vous localise, qu'il vous voie et qu'il vous bénisse au nom de Jésus-Christ. Continuez à prier que tout voile que Satan a utilisé pour aveugler vos aides et destinés, que ce voile soit ôté maintenant au nom de Jésus. Peu importe où vos aides et destinés se trouvent, que ce soit dans cette nation ou dans cette nation, que ce voile soit ôté de leurs In yeux. Jesus' mighty name we pray. Amen. You are praying for their own eyes to be open. Tu as prié pour Even les your yeux own eyes need to be open. Même tes propres yeux doivent Because there is s'ouvrir. an agent Parce qu'il y a un agent closer to you, proche de toi. closer in your house, Close dans ta maison. closer among your friends, Close parmi tes amis. closer in your family. Close dans ta That famille. you yourself don't even know that's the agent that is. Que toi tu ne connais même pas que c'est Say, la oh Lord my God, Dieu Seigneur mon Dieu. any agent of darkness, Tout agent des ténèbres. whether a demon, Que ce soit un démon. whether a man born of a Que ce woman, soit un homme né d'une femme. whatever they are, Partout ils sont. may they be Ils exposed, soient exposés. be disgraced. Et ils soient honteux. Open your mouth and pray that prayer. Quand tu fais cette prière. Agents of darkness in my life, Tout agent des be ténèbres. exposed and be disgraced. Sois exposé, sois honteux. You cannot be dining with your agents. Tu ne peux pas être aveugle. You cannot be dining with agents of darkness. Tu peux être aveugle quand tu vas ton And you expect that something will go good. Tu attends de bien, quelque chose de bien. May those agents be exposed. Que ces agents soient exposés. My people perish because of lack of Je knowledge. périr par manque de connaissance. May your knowledge, that knowledge to know your agents, Que ta may you connaissance. receive that knowledge. Que tu reçois cette Let your connaissance. eyes be open Que tes yeux soient ouverts. to see the agents around you. Vois les agents autour de toi. Oui, ouvre ta bouche, continue à prier, chers téléspectateurs, continuez à prier. Que Dieu ouvre vos yeux pour que vous identifiez tout agent des ténèbres, que ce soit un démon, que ce soit une personne née d'une femme, que ce soit un homme ou une femme, que cet agent des ténèbres soit exposé maintenant. May this agent be Que exposed. cet agent des ténèbres soit May exposé they be maintenant. Qu'il disgraced. soit exposé, qu'il soit mis à la honte. May au nom they de be Jésus. exposed. Qu'il soit exposé, qu'il May soit honteux au they nom be de Jésus. disgraced. Qu'il soit exposé. May qu'il soit they be honteux au nom de Jésus. exposed. Qu'il soit exposé. May qu'il soit they be honteux au nom de Jésus. disgraced. Oui, continuez à prier, téléspectateurs, continuez à prier. Priez avec l'homme de Dieu, le prophète et Samuel, continuez à prier. Que Dieu expose. In Jesus' mighty name we pray. Oh non, nous avons prié. Now it is time to take what belongs to you. Maintenant, c'est le temps de prendre ce qui t'appartient. Whatever God has given to you, Quel est ce que Dieu t'a donné? and Satan is the one holding it, Et Satan retient it is cela. time to take it back. C'est le temps de le Are you quitter. ready? Est-ce que tu es Say, prêt? oh Lord my God, Dieu Seigneur mon Dieu. oh Lord my Dieu God, Seigneur mon Dieu. let my blessings, Que mes bénédictions. let my destiny Que ma destinée. be restored. Sois restaurée. Be Sois restored. restaurée. Open your mouth and pray for restoration. Ta bouche est pris pour la restauration. Restoration over your La marriage. restauration sur ton mariage. Restoration over your La family. restauration sur ta famille. Restoration over your La finances. restauration sur tes finances. Restoration over your La destiny. restauration sur ta destinée. Let your destiny be restored. Ta destinée soit restaurée. Let your marriage be Ton restored. mariage soit restauré. Let your family be Ta restored. famille soit restaurée. Let your blessing be Ta restored. finance soit restaurée. Declare restoration. Déclare la restauration. Declare restoration. Déclare la restauration. Ever Satan has stolen, Quel soit ce que Satan a let volé it dans be ta vie. restored. Que cela soit Let restauré. it be restored. Is it your Est-ce husband? que c'est ton mari? Is it your Est-ce wife? que c'est ta femme? Is it your breakthrough? Ta personne. Let it be restored. Soit restauré. Let it be Soit restored. restauré. Let it be restored. Soit restauré. Let it be restored. Soit restauré. Receive restoration. Reçois la restauration. Receive restoration. Reçois la restauration. Receive restoration. Reçois la restauration. Receive restoration. Oui, téléspectateurs, continuez à Just a prier. touch, you receive your Quel que restoration. soit ce que Satan avait volé dans Receive votre vie, restoration. commencez à recevoir un toucher. Receive de la restoration. maintenant au nom de Jésus. Receive Commencez à restoration. recevoir maintenant où vous vous trouvez. Restoration. Au nord, au sud, à l'est, à Restoration. l'ouest, dans cette nation. hors de cette Restoration. nation. The mighty Commencez Jesus à Christ. recevoir maintenant la restauration. Receive restoration. Restoration. Commencez à The recevoir mighty la Jesus Christ. restauration maintenant au nom de Let Jésus. your destiny be restored. Commencez à recevoir le toucher de la restauration maintenant Let au nom your de Jésus. destiny be restored. Receive restoration. Oui, téléspectateurs, commencez à recevoir le toucher de Receive la restauration. restoration. Le toucher de la restauration. Restoration. Ceci le moment que Restoration. vous avez tant attendu. Your destiny is restored. Commencez à recevoir maintenant le toucher de la Your destiny restauration. is restored.
Commencez à recevoir le Your toucher de la destiny is restauration au nom restored. de Jésus. Your destiny is restored. Votre foi et votre The mighty of connexion, Jesus Christ. votre foi et votre connexion, c'est la foi agréable à Dieu. The mighty of Jesus Continuez à Christ. recevoir le toucher de la Receive restoration. au nom de Jésus. The mighty of Jesus Christ. Restoration. That demon that wants to take you and go and put you into trouble. Out. Sors, Out. sors, sors. The mighty of Jesus Au Christ. nom puissant de Jésus. Out of him. Sors de lui. Out of him. Sors de lui. You're back on the front. Go. Donc, sors le pas. By the count of 3. À toi. 1, 1, 2, 2, 3. In Jesus' name. au nom de Jésus. Out. Sors, Out. sors. Out. The mighty of Jesus Christ. Au nom puissant de Jésus. Out of him. Sors de lui. Out of him. Sors de The lui. mighty of Jesus Christ. Au nom puissant de Jésus. The mighty of Jesus Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. The mighty of Jesus Au Christ. nom puissant de Jésus-Christ. Receive restoration. Reçois la restauration. Restoration. Oui, téléspectateurs, continuez à recevoir le Restoration. toucher de la restauration. Restoration. Avec le prophète et Samuel, Restoration. recevoir le toucher de la restauration. Restoration. Le toucher qui va transformer vos vies. Restoration. Le toucher qui va transformer vos familles. Restoration. Le toucher qui va porter la percée dans vos Merci, vies, dans vos Jesus. finances. Restoration. Le toucher de la restauration au nom de Jésus-Christ. By the count of 3, you are restored. 1, 2, 3. In Jesus' name. Thank you, Lord. Le toucher de la Receive restauration maintenant au nom de Jésus-Christ. Restoration. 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 Souvenez-vous, téléspectateurs, la Restoration. barrière. Receive restoration. Votre foi est agréable à Dieu. Receive restoration. Commencez à recevoir maintenant le toucher de la restauration. Receive your restoration. Nous sommes ici en direct. Receive your restoration. Ici à Holy The mighty of Jesus Christ. situé derrière Total Restoration. où le peuple de Dieu est en train I de declare you recevoir restored. le toucher de la Receive restauration. restoration. Le Seigneur Jésus Receive a rest- utilisé les facultés de son serviteur, le prophète Just a Samuel, touch, you are restored. pour apporter Receive le toucher de la restoration. restauration sur le peuple de Dieu. Receive restoration. Commencez à recevoir maintenant le toucher de la Restoration. restauration dans vos finances. Restoration. Recevez le toucher de la restauration Restoration. dans votre santé. Recevez le toucher de Restoration. la restauration dans votre Restoration. vitalité. Recevez le toucher de la restauration Restoration. dans votre famille. Recevez le toucher de la So you restauration. should be careful. Messieurs, faites You should attention. be careful. I should not see you behind this car of police. You see this police car that are Faites walking the night? attention que je ne vous vois pas derrière cette voiture de police. Tell him, Ce if car he's de French, police. tell him I see him behind that car. Je vous vois derrière cette Receive voiture de police. restoration. Faites attention. Oui, continuez à recevoir la restauration, téléspectateurs. Restoration. Continuez à recevoir le toucher de la Restoration. restauration avec le prophète et Samuel. Restoration. Le toucher de la restauration au nom de Jésus. Partout où vous vous trouvez, maintenant, imposez votre main Put your hand on your sur stomach. votre écran et recevez le toucher de la restauration au nom restored. de Jésus. God. Souvenez-vous, Seigneur, souvenez-vous, il est écrit dans la parole de Dieu qu'ils imposeront les mains aux malades. Menstrual Et problem. les malades Huh? seront guéris. French, I see menstrual problem. Je vois un problème de menstrues. Pray. Commit your menses in Priez, prayers. remettez vos menstrues entre Hein? les mains de Dieu. Yes, sir. Have you heard? Yes, sir. I see menstrual problem. Je vois un problème de menstrues. If not, I'll see you take drugs because of this problem. Sinon, il vous va prendre les médicaments à cause de ce problème. It is not your portion in Jesus' Ce name. n'est pas votre partage au nom de Jésus. Jesus' name. Receive restoration. Viewers all over the world, wherever you in your houses, Receive distance is restoration. not a barrier. Just Restoration. believe. As the servant of Restoration. God is touching the people, receive Restoration. your restoration. Restoration. As you're receiving the restoration, through Receive Jesus restoration. Christ. Receive restoration. Receive restoration. Restoration. Continue to connect yourself as God. In Jesus' mighty name we pray.